dushi feeling, e ta un dushi feeling, e ta laga nos pensa cos aki ta manera momento, porque bo tin cu convive e emocion cu bo ta haña e momento cu bo wòrdu yama como Rey di Tumba, momento cu bo wòrdu corona, e ta un sentimento hopi hopi dushi, anto ya, mi ta kere awoki locual ca pasa ta keda pa historia. Ta un festival di tumba cu den akinan den Balashi Garden cu nos a pensa bel lo ta un bon lugar pa organisele ya cu e cantidad di participantenan no ta dje grandi ey pero e no a e no a esaki no a haci ningun tipo di influencia riba e calidad de kere esnan cu a bin awe nochi a goza di djesun tumba super bon. Super bon prepara e cantantenan super contento y cu nan echt bay p'e no cu dedicacion na e tumbanan aki manera nos a anunciele cu e ta tumba pa tumbabo awenochi y esey a pasa tambe dus nos ta masha contento cu e concepto cu nos a bin cune tambe di haci pre-finalnan den e tumba aki. E top vijf, e top cinco a sali y despues di e top cinco aki berdad nos a haña e tres finalistanan cu ta Shannon Beaumont, Jurgen y Gilene, Gilene Wester. Pero no, di berdad hopi contento cu e cantidad di hende, e cantidad di amantenan di bon musica y di tumba a bin join nos awenochi, un sigur un cantidad di persona mas grandi. Ku e ultimo festival di tumba y esei ta e intencion tambe. Nos ta spera ku ku e mijlpaal ku nos a e meta ku nos a pone biaha aki nos por kada aña sigui aumentele y ku tumba por bira grandi bek manera e tumba di antes. Sa e ta algo ku a pasa mi mes diferente bia. Bo ta bai un aktividat, bo ta puntra bo bròdernan òf amigunan, nan ta bai nan ta bisa bo si, pero ora bo yega bo ta mira un multitut di hende anto a ta bo ta app puntra, ey na unda bo ta pará? Ki na ki banda? Banda di bar, banda di unda? Anto esei a duna mi inspirashon ya ku karnaval ta un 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 selebrashon ku ta atraé hopi hende. Anto e ora mas inke den otro ku ku bo ta bin bo ta bai den kaya pa selebrá karnaval pero bo ta yega a ta bai nan den un multitut di hende anto bo ta kuminsá puntra nan na unda bo ta bisa man pa mi wak bo anto mi ta kere esei a a inspirá mi kuma forma e tumba. Karnaval 70 klaro nos lo kuminsá mas tempran pasobra ku laga nos no lubidá ku nos tabata den un pandemia nos tabata mester a kuminsá bek from scratch e bor ta nobo i mi por bisa ku ta awor ku nos tin un par di luna sintá. y ta cuminsa fo'i cero, pero cu e support di nos areglistanan, cantantenan, tumberonan, e bandanan cu tin amor pa tumba, mi ta kere cu despues di awe e artistanan mes, e musiconan mes a pone un meta y nan a pone e tumba na un nivel cu ta sigui so pa sigui crece. Suwona ta un entertainment band, un banda di seis musico, Rincon Boys, nos ta un grupo crioyo. Anto, no sos banda so forma, bo no ta forma e orkesta ku bo ta deseá pa partisipá kuné den Festival di Tumba. Anto, einan e ora nos ta buska músikonan ku nos sa ku no ta ku no ta bezig ku otro kaminda. Anto, den e kaso aki nos a buska dos ruman musikal di nos na Kòrsou ku ta di Gents. Nan a aseptá e invitashon brasa abrí. Anto nos a bini huntu pa nos si bo wak bon nos a forma un orkesta di Suwona, Rincon Boys, Delicious, Buleria, Gents. Mi ta kere esaki mester demostra e e e parti di hermandad e e union e armonia ku mester tin entre musikonan tambe. Na Balashi, Sigur cu si na e team full completo di Balashi cu a habri nan porta pa nos por a haci e festival aki di Balashi Gardens. Na tur nos sponsornan cu ta cu nos cu a kere cu nos por pull it off, aunke cu tata tin hopi duda over di si tumba ta un ta e tumba ta e musica pa toca y of pa tin un festival di e temporada aki. Esei ta discutibel, pero di berdad di curason danki na tur esnan colabora, na tur nos sponsornan, na tur esnan cu a bin bishita nos avenochi, cu a goza, cu a pasa dushi y berdad nos ta bisa cu di aki nanan pa adelante. Areglista Raul Piar, compositor Samuel Gomez, cantante Ray di Tumba, Brenda Gomez cu Rincon Boys y Juliana. Mi ke yama danki na pueblo di Aruba completo, tur esunnan cu ta tey presente, danki na Smaak, danki na e musiconan tambe di Rincon Boys, danki na Raul Piar. Danki pa e sosten, danki pa biba ku nos. Mi ta ei, mi a karga e korona, mi ta kere den nan tur nan nòmber. Anto laga nos ban selebrá karnaval sanamente, no hasi nada di mas. Ora bo mira mi den kaya, hisa man pa mi wak na unda bo ta.